Osmanlı döneminde at birinci ulaşım aracı. Ama atların her gün düzenli olarak 45 dakika 1 saat boyunca tımarlanması, yani taranması gerekiyor. Ama baba herkesin işi gücü var. Kim yapacak bunu? İşte psikolojik rahatsızlığı olanlar, zihinsel geriliği olanlar. Yani topluma katkı sağlaması çok zor durumda olan kişilere diyorlar ki baba sen hiçbir işe yaramıyorsun, bari git bu atı tımarla diyorlar. Ve at o kadar büyülü bir hayvan ki abi. Adamlar şunu fark ediyor. Ulan biz bu atın başına hangi deliği verdiysek zamanla iyileşti diyorlar. Daha sonra psikolojik problemi olan insanları atı tımar etmesi için oraya gönderiyorlar. Ve orası bir rehabilitasyon merkezine dönüşüyor. İşte akıl hastanesi yerine kullanılan tımarhane kelimesi günümüze böyle gelmiş.